Bonjour, chronique littérature, aujourd'hui poésie japonaise avec Haiku, anthologie du poème court japonais, qui est donc une compilation poétique présentée, choisie et traduite du japonais par Corinne Atlan et Zenobianus. Ça se trouve aux éditions Gallimard dans la collection Poésie. Sauf erreur, la première édition date de 2002, là c'est celle de 2015. C'est un livre très court, il fait 239 pages, forcément très aéré puisque Haiku. Eh bien, nous y voilà. Il me faut à nouveau tenter de parler de poésie, avec ces petits trucs-là, les haïkus, que l'on dit parfois être la forme poétique la plus brève de par le monde, celle qui ne dure que le temps d'un souffle, et qui, globalement, m'a toujours laissé perplexe. Reste que je me suis un tantinet éveillé à la poésie japonaise, par obligation que je m'imposais peut-être connement, puis par goût et ou par jeu. J'ai été tout particulièrement séduit par la poésie japonaise classique, la plus classique, celle du Manyoshu puis de l'époque Heian. Essentiellement, presque systématiquement en fait, des poèmes courts ou tanka, même si aux origines du registre on trouve quelques poèmes longs ou choka. Outre l'anthologie 1000 ans de littérature japonaise, composée par Nakamura Ryoji et René de Cecatti, des œuvres plus ciblées, telles surtout les contes d'Issei, puis dans une moindre mesure l'Eddie de Haichu, m'ont amené à m'y intéresser davantage, car il m'avait étrangement touché, oui. Et bien sûr, on pourrait compléter cette maigre liste avec d'autres ouvrages, pas essentiellement poétiques, mais comprenant pourtant nombre de poèmes, ainsi du Didaike, voire du Kojiki. Mais sans doute fallait-il aller plus loin. Tout récemment, la lecture de l'anthologie de la poésie japonaise classique, compilée en son temps par Gaston Renondeau, m'a, dans l'ensemble, beaucoup plu, et incité à creuser la question davantage encore, en me frottant à ce registre effrayant qu'est le haïku. À vrai dire, je m'étais procuré en même temps l'anthologie dont je vais traiter aujourd'hui, dans la même et éminente collection poésie des éditions Gallimard, et dont l'approche s'avère tout autre. J'avais même poussé le vice jusqu'à faire l'acquisition en même temps de l'intégrale des haïkus de Basho, en dépit de mon incompréhension peu ou prou totale de tout ce que j'en avais lu avant, ici, là ou encore là. De très loin le plus scientifique de ces trois recueils au passage, bilingue, notes très abondantes, ce qui me plaît bien à moi. Haiku, anthologie du poème court japonais, est un recueil, semble-t-il, doté d'une jolie réputation, et dont bien des camarades avaient salué la pertinence et la réussite. Le travail accompli par Corinne Atlan et Zenobianu devait donc constituer une bonne porte d'entrée me concernant, à même de dépasser mes préventions bêtement ancrées pour ce genre poétique, dont la brièveté me secoue, dont la candeur apparente me stupéfie, dont le propos m'échappe 99,9 fois sur 100 au mieux, etc. Mais il y avait donc du boulot, hein, c'était vraiment pas gagné. Et au sortir de cette lecture, ça n'est sans doute toujours pas gagné, même si je crois, qu'il y a quand même eu comme un progrès. Alors ne perdons pas espoir, à force, peut-être que j'y comprendrai quelque chose, et peut-être surtout que cela me touchera véritablement. Maintenant, chroniquer tout ceci n'est pas chose aisée. En fait, et dans ces circonstances tout particulièrement, cela dépasse mes très éventuelles compétences, je ne vais pas me leurrer. Je vais livrer quelques développements très généraux dans les quelques sections qui suivent, mais plus encore peut-être que pour l'anthologie de la poésie japonaise classique, ce seront surtout les extraits qui compteront. Une sélection dans une sélection, avec ce que cela implique, de biais plus ou moins fâcheux. Avant cela, un peu de vocabulaire qui me paraît utile, même si je vais m'en tenir ici à l'historique du genre, résumé dans un petit article en fin d'ouvrage. Le lexique du haïku va, c'est certain, bien au-delà, et j'aurai l'occasion de parler, par exemple, du kigo ou du kireji, mais pour l'heure, simplement un peu d'histoire, et même là, sans entrer excessivement dans les détails. La poésie japonaise primordiale est sans doute d'essence populaire, dans les rites paysans de type utagaki, où les chants-poèmes occupent une place fondamentale. Uta aujourd'hui désigne la chanson, mais la distinction apparaît somme toute récente si les poèmes classiques n'étaient plus forcément chantés. Sur cette base populaire se constitue aux époques Nara, avec le Manyoshu, puis Heian, la poésie japonaise classique. Les poèmes japonais, ou waka, se distinguent de la poésie chinoise et prennent plusieurs formes, dont le tanka, ou poème court, est la plus importante. Le choka, ou poème long, disparaît des Heian, et de même pour les autres formats, déjà bien moins courus. C'en est au point où tanka devient synonyme de waka, et les deux termes étant employés alternativement pour désigner la même chose. Le tanka est un poème court, donc il est composé de 5 vers. Les formats poétiques japonais s'attachent avant toute chose au nombre de mots ou syllabes, et dès cette époque primordiale, la base des poèmes consiste pour l'essentiel en l'alternance de vers de 5 et de 7 mots.
Le tanka, concrètement, obéit à une structure 5-7-5-7-7. Au sein même du tanka, sur cette base, on peut opérer une distinction entre deux ensembles. Les trois premiers vers, 5-7-5, constituent ce que l'on appelle le hoku. Restent les deux derniers vers, 7-7, distiques en forme d'envoi, disons. Un jeu poétique se développe bientôt qui consiste en l'élaboration collective de poèmes sur la base de l'échange et de l'enchaînement. C'est ce que l'on appelle traditionnellement le renga, même si plus récemment on a aussi employé le terme de renku. Dans le contexte du renga, un premier poète lance un hokku, 5-7-5, un deuxième poète complète le tanka avec un distique, 7-7, puis le premier poète, ou un autre encore, enchaîne avec un nouveau hokku, etc. Sur cette base, le lexique technique se complexifie considérablement, car on distingue par exemple les renga en fonction du nombre de poèmes, de vers, de strophes. Par exemple, un kassen comprend 36 strophes, un yakuin en compte 1000, ou deux participants. Le jeu poétique constitue à terme un véritable rituel, avec ses obligations spécifiques, même si la dimension ludique demeure essentielle. Le public varie aussi, ou les participants en fait. L'art poétique, d'abord associé à l'aristocratie, se diffuse dans la bourgeoisie, notamment à l'époque d'Edo, où des commerçants, ces hommes de la caste la plus basse du Japon des Tokugawa, hors caste telle que les Burakumin acceptés, s'assemblent pour composer ensemble des renga dont les thèmes sont souvent plus prosaïques que ceux des nobles, et tout aussi souvent comiques. On parle alors de haikai renga. Le principe reste le même, mais au sein du haikai renga, le hokku tend à gagner progressivement son autonomie. Entendre par là que le hokku acquiert une valeur propre qui en justifie par exemple la publication en dehors du renga qu'il a vu naître. Bientôt, c'est même la composition du hokku qui s'émancipe de l'exercice collectif du haikai renga. Ces hokku isolés sont alors appelés haikai hokku. Le genre connaît alors une apogée, avec son plus grand maître, Basho, 1644-1694, et son école. D'autres suivront, importants à leur tour, tels surtout, passés les disciples de Basho qui se disputent bien vite l'héritage, Busson, 1716-1783, et Issa, 1763-1828. Puis cette forme poétique tend à être abandonnée et peu ou prou oubliée. Vers la fin du XIXe siècle, cependant, dans les bouleversements associés à l'ouverture forcée du Japon et à la rénovation de Meiji, Masaoka Shiki redécouvre ce genre, tout particulièrement via Busson. C'est Shiki, dans ce contexte, qui simplifie l'expression haikai hokku, finalement toujours trop liée au renga à ses yeux, en haiku, manière d'affirmer une bonne fois pour toutes l'autonomie du poème de trois vers. À proprement parler, haiku est donc un néologisme, apparu seulement avec Shiki. Parler des haikus de Basho a dès lors quelque chose d'anachronique. Mais l'usage a pris, ainsi qu'en témoigne le titre même de la présente anthologie, et le genre s'est constitué en tant que tel. Au Japon et ailleurs. C'est à partir de la dénomination haiku que les Occidentaux découvrent ce format poétique d'une extrême brièveté, qui les déconcerte et les séduit, et qu'ils ramènent avec leur bagage en Europe et en Amérique, au point où, bientôt, le haiku deviendra le type idéal de la poésie japonaise, et en même temps un exercice auquel tenteront de se plier quelques poètes occidentaux, incluant Paul Claudel ou Jacques Kerouac. Cette compilation est toutefois purement japonaise. Il y a en fait ici, j'ai l'impression, une autre tension sur laquelle je vais tâcher de revenir brièvement un peu plus loin. Cette anthologie, comme toute anthologie, implique un certain nombre de choix forcément discutables, même si en l'espèce je ne suis certainement pas en mesure de les discuter. Donnons-en tout de même une vague idée. Je suis tenté de mettre en avant un premier aspect qui a une certaine importance à mes yeux, mais sans doute beaucoup moins à la très grande majorité des lecteurs. Et il ne s'agit donc pas à proprement parler d'une critique, pas du tout même, simplement d'un constat de manière bien plus neutre. Cette édition, en français uniquement, parce qu'en matière de haïku, j'ai l'impression qu'on rencontre souvent des éditions bilingues, par exemple concernant Basho, les 111 haïkus ou l'intégrale des haïkus. Cette édition donc n'est pas vraiment scientifique, disons. L'introduction est essentiellement de nature poétique elle-même, tout en avançant quelques notions utiles à l'appréhension de l'ensemble, comme surtout celle de Kigo ou mot-saison. Les notices sont inexistantes, les notes rares. Nous ne savons rien des auteurs, et les circonstances de composition du haïku ne sont explicitées que dans les cas les plus cruciaux. On trouve certes en fin de volume la petite histoire du haïku que je viens d'évoquer, ainsi qu'une bibliographie, japonaise, anglaise et française. Pas rien donc. Dans l'ensemble, c'est parfois bien peu, eu égard à mes attentes toutes personnelles, mais c'est un choix à l'évidence parfaitement légitime. Le rendu des poèmes procède sans doute de la même intention, plus émotionnelle qu'intellectuelle. Sans affectation et sans s'imposer des carcans plus ou moins pertinents, dont surtout la conservation dans le texte français de l'alternance de vers de 5 et 7 syllabes,
La traduction vise plutôt à préserver la force des images et, si elle s'attache au rendu de la rythmique, c'est sur un mode relativement libre, disons casuistique. Je ne suis pas en mesure de juger de la qualité de la traduction ici. Le principe même de la traduction est toujours problématique. Traduttore, traditore, je ne vous apprends rien. Et je suppose que ça n'est jamais aussi vrai qu'en matière de poésie. Puis, au sein de la poésie dans son ensemble, je suppose que ça n'est jamais aussi vrai qu'en matière de haïku. Le fait est que pour certains, la variété des traductions change à peu près tout. J'ai reconnu ici des haïkus déjà lus ailleurs, par leur thème, etc., tout en constatant que le texte français n'avait pour ainsi dire rien à voir, et que les faits ne pouvaient tout simplement pas être le même. Mais à cet égard, je ne suis pas en mesure de louer une traduction plutôt qu'une autre. Tant que nous en sommes aux principes généraux, il nous faut enfin évoquer les choix en termes de compilation et de présentation. Les anthologistes, Corinne Atlan et Zeno Bianu, avaient sans doute plusieurs options, dont la chronologie, le classement par auteur, etc. Mais ils se sont décidés pour une organisation thématique en fonction des saisons, un thème essentiel de la poésie japonaise et plus particulièrement du haïku, surtout tel que formalisé par Basho. Dès lors, dans cette optique, le kigo ou mot saison a une importance cruciale. Les almanachs classiques étaient classés ainsi, ce qui confère une tournure en apparence un peu conservatrice à l'anthologie. Au sein même des quatre saisons, identifiées à la mode japonaise, et en notant tout de même qu'il y a quelques haïkus hors saison en fin de compilation, les poèmes ne sont pas présentés par auteur ou dans l'ordre chronologique, là non plus, ce qui amène à juxtaposer le cas échéant vieux maîtres tels Basho et auteurs tout à fait contemporains. Et là, pour le coup, on rompt sans doute avec la façade de conservatisme. Mais en fonction de cinq sous-thèmes, donc toujours les mêmes. Passage de la saison, inventaire des cieux, célébration du paysage, des hommes et des bêtes, le grand herbier. Ce qui renforce l'impression de classicisme. Notez que ces sous-thèmes figurent seulement dans la table des matières, pas dans le corps du texte. Dès lors, la juxtaposition d'auteurs traitant du même thème, ou bien même seul avec beaucoup de guillemets, car sans doute n'en était-il jamais tout à fait, multipliant les variations, entraîne sans doute une certaine tendance à la répétition. Mais délibérément, je suppose, la répétition en fait participe pleinement de l'exercice poétique du haïku, qui s'avère éventuellement très référentiel. Tout cela nous amène à envisager encore une autre question d'ordre général, la tension éventuelle entre les règles et la liberté. Je suppose que ce type de tension pourrait s'appliquer à bien d'autres domaines des arts et des lettres, mais il me rend tout particulièrement curieux ici. Avant même Basho, dans le monde du Haikai-Renga naissant, des écoles s'opposaient. D'un côté, pour faire dans le binaire, celle qui prisait avant toute chose la tradition et le respect des formes, de l'autre celle qui comptait s'affranchir de ses restrictions pour se montrer plus libre dans son art. Le seigneur ermite lui-même a vagabondé entre ces différentes écoles avant de créer la sienne, laquelle, à son tour, verrait s'opposer disciples, conservateurs et progressistes. Reste que Basho, pour élever le Haikai Hokku au rang d'art, lui a imposé des règles, un véritable code de composition. Le rythme 5-7-5 est plus que jamais inévitable. Le poème doit comporter un kigo ou mot saison immédiatement identifiable et duquel, d'une certaine manière, découle tout le reste. Il doit également faire appel au kileji ou césure, dont l'effet, dirions-nous peut-être aujourd'hui, relève de l'arrêt sur image. Il y a donc aussi des implications rythmiques. Épithètes classiques et jeux de mots conventionnels ayant également leur part, Basho en était particulièrement friand dans ses œuvres de jeunesse, et le maître fixe aussi les thèmes et le ton du futur haïku dans les fondements même de l'esthétique japonaise. Alors là, je cite, page 208-209, sincérité, légèreté, objectivité, tendresse à l'endroit des créatures vivantes, mais aussi sabi, simplicité, sérénité, solitude, wabi, beauté dépouillée en accord avec la nature, et enfin, élément primordial qui sous-tend toute la philosophie du genre, fuki ryuko, juste équilibre entre le principe d'éternité et l'irruption d'un événement éphémère ou trivial. Je note au passage que les notions de sabi et de wabi sont sans doute bien plus riches et complexes que cela, mais cette introduction n'avait sans doute pas à les développer outre mesure. Certes, tous les haïkistes ne se sont pas forcément pliés à ce code. Busson notamment avait, semble-t-il, une conception plus spontanée du haïku et prisait avant tout le chassei, ou croquis d'après nature. Shiki, créant la notion même de haïku en redécouvrant ses maîtres passés de la forme courte, ne dissimulait d'ailleurs en rien que la conception de Busson lui parlait davantage que celle, peut-être trop rigide, de Basho, tout en retenant du maître l'idée que le fuki ryuko était une dimension essentielle de la poésie japonaise courte. Le risque inhérent à ce genre de formalisation est sans doute celui de l'affectation et de l'insincérité jusqu'à l'artifice. La production poétique risque de devenir une mécanique ou une rhétorique. Je vous laisse juger du terme le plus approprié. D'une certaine manière, n'est-ce pas là une raison, parmi d'autres sans doute,
de la décadence des tankas dans le Japon médiéval, je vous renvoie si jamais à l'anthologie de la poésie japonaise classique. Or, à tout prendre, le Haikai Hokku avait déjà connu semblable décadence quand Shiki l'avait redécouvert, et c'était d'ailleurs bien pour cela que l'on pouvait parler de redécouverte, après tout. Mais je suppose qu'à l'époque de Shiki, cette tension se doublait d'une autre, opposant cette fois le Japon et l'Occident. L'ouverture forcée du pays à partir de 1853 et la rénovation de Meiji à partir de 1868 ne pouvaient rester sans conséquences à cet égard. J'ai eu plusieurs fois l'occasion de traiter de l'impact de ces bouleversements sur des romanciers et nouvellistes, mais les poètes en étaient au moins autant affectés, et peut-être davantage encore. La mise en valeur du haïku n'était-elle pas aussi, d'une certaine manière, l'occasion d'affirmer une spécificité nippone irréductible et plus antagoniste qu'aucune autre à l'encontre de la littérature occidentale? Avec des effets éventuellement inattendus, et au premier chef la séduction que cet art poétique autochtone pourrait en fait exercer sur des poètes occidentaux. Quitte à en colporter aussi en Europe et en Amérique, via des passeurs beaucoup moins avisés, une version light, creuse et navrante de par son exotisme de pacotille teintée de mystique façon développement personnel, dont le bouddhisme zen ferait davantage encore les frais en son temps, mais je tends vraiment à croire que le haïku en a beaucoup souffert, dans le registre du moins des représentations, et d'une manière assez proche finalement. Sur la base de ces antagonismes plus ou moins consciemment mis en avant, je suppose que c'est pourtant l'échange qui s'est développé, et qui a permis, c'est appréciable, de contrebalancer au Japon même le risque d'un conservatisme poétique par essence mortifère. L'anthologie semble en témoigner à plusieurs reprises qui cite, aux côtés des maîtres les plus conformistes, des trublions désireux de trouver une voie qui leur est propre, le cas échéant en brisant les carcans. Je pense par exemple à Takanayagi Shigenobu, né en 1923, mort en 1983. Ici, il faut relever que la figuration du haïku en trois vers est une convention occidentale. La rythmique du poème japonais, le temps d'un souffle, est bien 5-7-5, mais sur le papier, il tient, par convention là encore, en une seule ligne. Pas chez notre auteur pourtant, qui écrit ses haïkus sur plusieurs lignes. En français, visuellement, cela donne par exemple des haïkus de 4 vers. Ce qui n'a peut-être l'air de rien dit comme ça, mais s'avère sans doute bien plus subversif qu'il n'y paraît. Les haïkus hors saison, et donc déjà débarrassés de la contrainte du kigo, pourtant fondamentale aux yeux de Basho, montre de manière plus générale une poésie japonaise contemporaine affichant farouchement sa liberté et ne rechignant pas, le cas échéant, à emprunter à la poésie occidentale tout en s'attachant au registre du poème court japonais traditionnel. Et les thèmes choisis, bien éloignés souvent des vestiaires ou herbiers de Busson aussi bien que de Basho, en témoignent également. La technologie même s'immisce dans les haïkus, lumière électrique ou bombe atomique, etc. Finalement, ce schéma, qui vaut ce qu'il vaut, où le conformisme découle de la liberté avant de susciter à nouveau, à son tour, par réaction, une nouvelle liberté, mais sans doute guère surprenant, même s'il faut prendre garde à ne pas trop le généraliser hâtivement, ce qui serait toujours simpliste. Il incite pourtant à prendre un peu de recul, et éventuellement à revenir à une liberté initiale qu'on aurait bien tort d'oublier. La liberté du Haikai Renga, puis du Haikai Hokku, puis du Haiku, doit en effet beaucoup au ton employé, et ce n'est pas l'aspect avec lequel je me sens le plus à l'aise, en fait. Initialement, cette poésie bourgeoise, face à la pompe de la cour impériale, ou shogunale pour ce que j'en sais, se distinguait par sa légèreté, voire son caractère comique, que l'expression même de Haikai Renga mettait, semble-t-il, en avant. Cette légèreté, cet humour, ont persisté. En témoignent par exemple les haïkus ici compilés, j'ai cru comprendre que cela se vérifiait de manière plus générale, du fameux romancier Natsume Soseki, 1867-1916. Notez qu'il était devenu un grand ami de Shiki et un haïkiste enthousiaste avant de lire des romans occidentaux et d'écrire ses propres romans. Cette légèreté de ton souvent peut virer à la vulgarité en fait, notamment d'ordre scatologique. Ce ne sont pas les haïkus les plus faciles à appréhender en ce qui me concerne. Cependant, cette liberté globale autorise les poètes à user de bien des registres et de bien des tons différents. Dans cette anthologie, au rythme des saisons, la joie de pisser et de chier voisine avec l'émerveillement, la mélancolie ou la peur de la mort. Et je ne vous cacherai pas que ce sont généralement les haïkus les plus graves hein, qui m'ont un tant soit peu parlé, on ne se refait pas. Un biais à prendre en compte dans la très discutable sélection qui va suivre et dans laquelle je vais conserver le parti pris saisonnier. Nous y arrivons. Les extraits qui forment l'essentiel de cette chronique, et pour la version YouTube, il faut donc que je lise à haute voix plein de haïkus. J'en frémis d'avance, comme vous. Le printemps. La première saison est assez éloquente en ce qui concerne l'importance du kigo. Ici, c'est très souvent le cerisier en fleurs qui en fait office.
expression ultime de l'éphémère, un vrai lieu commun des représentations esthétiques, voire plus largement philosophiques, couramment associées au Japon. Je crois pourtant que dans les exemples choisis, la banalité relative du Kigo ne nuit pas à la beauté des images et produit à l'occasion de très convaincants résultats. Bien sûr, je ne peux que noter que 7 des 11 poèmes que je reprends ici sont l'œuvre d'Issa. Ainsi, le premier d'ailleurs, on vieillit. Même la longueur du jour est source de larmes. Ryokan maintenant. À la surface de l'eau, des sillons de soie, pluie de printemps. Issa à nouveau. Papillon qui bat des ailes, je suis comme toi, poussière d'être. Couvert de papillons, l'arbre mort est en fleurs. Je reviens à Ryokan. Le monde est devenu un cerisier en fleurs. Issa à nouveau. Sous les fleurs de cerisier, grouille et fourmille l'humanité. Ochiji Etsujin, maintenant, enseveli dans un rêve de fleurs, je voudrais mourir à l'instant. Et Issa à nouveau, puisqu'il le faut, entraînons-nous à mourir à l'ombre des fleurs. Un monde qui souffre sous un manteau de fleurs. Prépare-toi à la mort, prépare-toi, bruisse les cerisiers en fleurs. Et un dernier signé Ueshima Onitsura, squelette enveloppé de soie, nous contemplons les fleurs. On passe à l'été. Des petits poèmes qui crient « Ah, si Sex and Son, Nebal ». Pardon. Je relève dans ces poèmes estivaux comme une parenté trouble entre la sieste et la mort. D'un poème à l'autre, le contentement léthargique se connote d'une étonnante morbidité que l'on ne serait pas forcément très porté à associer à l'été. Notez aussi du côté des Kigo, j'imagine, la présence très marquée des lucioles, éventuellement aussi des fourmis, insectes dont la taille insignifiante est très propice aux effets de contraste typiques du Fueki Ryuko. À titre personnel, je ne peux que constater qu'Issa demeure assez présent. Dès le premier poème d'ailleurs, « Rien qui m'appartienne, sinon la paix du cœur et la fraîcheur de l'air. » Masao Kashiki, nuit brève, combien de jours encore à vivre ? Ayoigaki Kajin, le vent meurt, les herbes s'habillent de deuil. Takarai Kitaku, le mendiant, il porte le ciel et la terre pour habit d'été. On revient à Kobayashi Issa. C'est la sieste, je laisse l'eau des montagnes décortiquer le riz. Ryokan, sans souci, sur mon oreiller d'herbe, je me suis absenté. Natsume Soseki, en ce monde flottant, devenez bons en chef et vous ferez la sieste. Kobayashi Issa, deux poèmes. Fraîcheur du soir, celui-là ignore que la cloche sonne le glas de sa vie. Et fraîcheur du soir, celui-là sait que la cloche sonne le glas de sa vie. Ah oui, quand même, hein. Mais je dois avouer que, bizarrement, cette variation étonnante dans son caractère extrême me paraît pertinente, en fait, et me touche, oui. Encore quelques poèmes estivaux. Hiramatsu Yoshiko. Coupant le chaume sous les étoiles fanées, ma faux heurte une tombe. Un poème anonyme, maintenant, il y en a quelques-uns par-ci par-là. La fin de ton chant, coucou, je l'entendrai au pays des ombres. Kobayashi Issa. Envoler la première luciole, du vent dans ma main. Oshima Ryota. Poursuivi, la luciole s'abrite dans un rayon de lune. Chiyoni. L'eau devient cristal, les lucioles s'éteignent, rien n'existe. Ozaki Hosai. Sur la pointe d'une herbe devant l'infini du ciel, une fourmi. Nakadai Shunrei. Silence d'après-midi, seule une terre calcinée que labourent les fourmis. Masaoka Shiki. Sur le yai, un papillon blanc ou une âme égarée. Et enfin, Kobayashi Issa, vivant tout simplement, moi et le coquelicot. Nous passons à l'automne. Automne, sanglots longs, patins couffins. Les représentations japonaises et occidentales sont sans doute relativement proches ici. C'est le moment du déclin de la vieillesse, présageant l'hiver et ou la mort. Je suppose que dans le bestiaire, la cigale est alors appropriée. Cependant ici, l'herbier, y compris via les feuilles mortes, et le bestiaire, sont toutefois bien moins présents que la lune. Il faut croire que la lune d'automne a ses connotations spécifiques. Bien sûr, il y a peut-être, voire probablement, un biais tout personnel ici, et ce constat est donc plus ou moins assuré, plutôt moins que plus. Enfin, Shiki, pour une raison ou une autre, semble assez présent dans cette section. Mais je recommence avec Kobayashi Issa. Ce matin, c'est l'automne. À dire ces mots, je me sens vieillir. Murakami Kijo. Ce matin, l'automne, dans le miroir, le visage de mon père. Matsuo Basho, eh oui, il y en a quand même quelques-uns de lui.
Ce chemin, seule la pénombre d'automne l'emprunte encore. Yossa Busson, oui, lui aussi, il y en a quelques-uns. Couchant d'automne, la solitude aussi est une joie. Masaoka Shiki, la nuit est sans fin. Je pense à ce qui viendra dans 10 000 ans. Mitsuhashi Tagajo, adieu. Au-delà du brouillard, un brouillard plus profond. Ueda Choshu, fût-ce en 1 000 éclats, elle est toujours là, la lune dans l'eau. Tachibana Okoshi, suspendant la lune au pain, l'a décrochée pour mieux la contempler. Hirata Saito, pas après pas, j'avance, prisonnier sous la lune. Yamaguchi Sodo, après avoir contemplé la lune, mon ombre me raccompagne. Hashimoto Takako, sous la lune vivante, je dors avec un mourant. Tagami Kikushani, je voudrais t'en partir, coiffé de lune sous le ciel vagabond. Takahama Kyoshi, maintenant sous la lune d'automne, il n'est plus d'ennemis. Le précédent haïku a été composé peu après la défaite du Japon en 1945. Je ne sais pas bien si le constat est mélancolique ou favorable. Je suppose qu'il peut être tout à la fois les deux, en fait. Ryokan. Jour après jour tombe la bruine, la vieillesse me saisit. Matsuo Basho, cœur blanchi par la pluie, carcasse battue par les vents. Nozawa Setsuko, automne en montagne, tant d'étoiles, tant d'ancêtres lointains. Taneda Santoka, automne, le malheur et rien d'autre, je poursuis mon voyage. Masaoka Shiki, ils ressemblent aux hommes, les épouvantails du clair de lune, si pitoyables. Shiki, sur les champs des hauteurs, les épouvantails se coiffent d'un nuage. Shiki encore, au bord de la mort, plus crépitante encore, la cigale de l'automne. Je reviens à Kobayashi Issa. Ce monde souffre, même les herbes le disent, qui se courbent au couchant. Watanabe Suiha, le grand jour blanc me dénude l'âme, feuille morte. Toyama Chikage, figue verte, nue, à l'horizon d'un ciel vide. Et enfin, Matsuo Basho, sur ce pont suspendu, nos vies s'enroulent au sarment de lierre. L'hiver, la dernière saison, le froid, la mort, des connotations qui n'ont sans doute pas à nous surprendre. La renaissance n'est cependant pas exclue, j'ai l'impression, ce qui, là aussi, n'est sans doute pas si surprenant. Yossa Boson, dans la chambre, ce froid vif sous mon pied, le peigne de ma femme morte. Ozaki Hosai, dans la nuit de décembre, un lit glacé, voilà tout ce que j'ai. Takahama Kiyoshi, comme poussière sous les grands froids, un homme est mort. Kato Shuson, tableau de guerre atomique, comme moi les morts ouvrent la bouche, frisson. Suzuki Masajo, nuit de givre, comment dormir quand la mer ne dort pas? Matsuo Basho, glaçant mon ventre, les rames frappent la vague, nuit de larmes. Hashimoto Takako, après mes larmes, la plénitude de mon souffle blanc. Kuribayashi Issekiro, sur le premier journal de l'année, gueule ouverte, un canon me vise. Hino Sojo, matin du premier jour, dans le poêle quelques braises de l'an passé. Soma Senshi, particule dans le soleil d'hiver, je voudrais partir. Kubota Keiko, ciel de neige, je n'ai pas connu mon père dans sa cinquantaine. Takahama Kyoshi, déjà je l'imagine tombant sur mon cadavre, la neige. Yossa Busson, à travers la neige, les lumières des maisons qui m'ont claqué la porte au nez. Taneda Santoka, dans mon bol de fer, en guise d'aumône, la grêle. Ryokan, sur son cheval, dans le vent qui cingle, l'homme au regard fixe. Je suppose que le poème précédent parle de Clint Eastwood, aka l'homme sans nom. Pardon. Reprenons. Kawahara Biwao. Seule dans la lande à nu, elle surgit, rauque, la voix des morts. Yara Saikaku, oui, le romancier. Sur la lande sans vie, un peigne de femme, du temps des herbes folles. Natsume Soseki, un autre romancier. Garde de nuit, j'écoute la plainte continue de la pluie. Bizarrement ou pas, j'ai eu l'impression que l'hiver était aussi étonnamment propice aux haïkus scatologiques. Y'a que ça de vrai. Quelques exemples, de rien. Deux de Kobayashi Hisa. Ce trou parfait que je fais en pissant dans la neige à ma porte. Merveille, pisser debout sous un déluge de grêle. Yossa Busson, le maître abbé, voilà qu'il pose sa crotte sur la lande en friche. Et un dernier pour la route avec Masaoka Shiki,
Il chie, le chat errant, dans le jardin tout blanc. Et nous concluons enfin avec des poèmes hors saison, et tant pis pour le Kigo. Autant dire des putains de rebelles. Et l'introduction de thèmes plus modernes aussi, d'une grande variété par ailleurs, ce qui ne me permet guère de plus amples remarques en guise de présentation générale, j'imagine. Watanabe Hakusen, Soudain la guerre, debout, au fond du couloir. Le poème précédent renvoie à l'arrestation par la police de la sécurité publique, en 1940, de Watanabe Hakusen ainsi que d'autres poètes. Tomizawa Kakyo, Bientôt sur la lampe s'abattront les ténèbres du champ de bataille. Takashima Shigeru, Assise sur une balançoire, victime de la bombe, la petite fille morte. Ozaki Hosai, Si seul que je fais bouger mon ombre pour voir. Kawahara Biwao, Quelqu'un se noie encore dans le fleuve du ciel, crie. Hoshinaga Fumio, Dans le quartier des banques, les navires de guerre irradient. Mais, bien sûr, Yamazaki Sokan, même lorsque mon père se mourait, je pétais. Au final, la lecture de cette anthologie m'a plus ou moins convaincu. Je reste encore, faut-il croire, bien trop hermétique au haïku de manière générale, et si quelques poèmes m'ont touché, ça n'a vraiment pas été systématique. L'anthologie de la poésie japonaise classique m'avait globalement bien davantage parlé, du moins avant qu'elle ne se consacre au haïku, bien sûr. Globalement, ce poème d'un souffle me laisse donc presque toujours aussi perplexe, sa simplicité affichée notamment. Et trop souvent, j'ai l'impression d'une candeur perturbante, même à l'occasion dans les poèmes les plus mélancoliques et plus, puisque affinités, qui ont tout de même ma préférence. Je ne suis pas encore prêt. Sans doute faudra-t-il encore me roder davantage, et avec un peu de chance, beaucoup de chance, j'en arriverai peut-être un jour au stade où des éditions bilingues sauront me donner un aperçu de ce qu'est vraiment le haïku. Ceci dit, je crois qu'il y a un progrès, et notable. Il y a quelque temps de cela, pas si longtemps, l'ensemble ou peu s'en faut de cette anthologie m'aurait laissé de marbre. Cette fois, occasionnellement, il y a bien des choses qui m'ont parlé. Et j'ai relevé à tout hasard quelques noms, au premier chef ceux de Issa et Shiki, deux des quatre grands maîtres, les deux autres étant bien sûr Basho et Busson. Peut-être faudra-t-il aussi approfondir du côté du kaiku contemporain. Ce n'est pas exclu. J'y devine une nouvelle liberté qui pourrait me séduire. Or, les mêmes anthologistes, dans la même collection, ont livré un haïku du XXe siècle, le poème court japonais d'aujourd'hui. Je le note. De toute façon, l'expérience ne s'arrêtera pas là. J'ai déjà du Basho sous la main, et il me faudra ensuite tenter d'autres choses. To be continued. Par deux vers deux, sept morts chacun, j'imagine.